normalement, ils ne doivent pas atterrir dans l'eau, mais ils ont fait manquer leur coup en direct. Alors on y va, on va à la plage. Vous allez voir comment l'eau elle est bonne. L'eau là. Oh, elle est fraîche. Elle est bonne. Excellente. Oh, c'est froid. Ça fait du bien, par exemple, étant donné qu'il fait chaud aujourd'hui. Ça fait vraiment du bien. Yeah, boy.